У абласным этапе чэмпіянату па настольнаму тэнісу прынялі ўдзел 24 супрацоўніка дзяржструктур з 10 каманд. Пазмагацца за перамогу і права прадставіць вобласць на рэспубліканскіх спаборніцтвах маглі як мужчыны, так і жанчыны, прычым без усялякіх размежаванняў. В преддверии данного чемпионата все территориальные ведомства уполномоченных государственных органов провели свои областные чемпионаты в ведомствах, и на данном чемпионате сильнейшие спортсмены, победители областных соревнований, представляют свои ведомства на чемпионате Брестской областной организационной структуры БСО «Динамо». Большасць удзельнікаў яшчэ з дзяцінства займаюцца гульнёй у настольны тэніс, таму з упэўненасцю можна сказаць, тут сабраліся самыя адданыя гульцы. Вообще тревожно, потому что защищаешь честь Брестской таможни, хочется показать результат получше. Соперники сложные, потому что здесь ребята играют, которых я знаю со спортивной школы по теннису, и они многие имеют звание кандидат мастера спорта. Сначала узнаешь соперника, а потом ты должен находить его слабые точки, слабые места, чтобы выиграть все-таки эту игру. Будем бороться до конца. Відавочна, што кожны імкнецца перамагчы, але ў рэспубліканскім этапе спаборніцтваў прымуць удзел лепшыя з лепшых.